Nā purehau o te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai roto i teie nei veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. ʻŪputa vai matara noa i te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa faʻaʻapu nō ʻŌpūnohu i Moʻorea. Rāveʻa te reira ʻia ʻite mata roa te taʻata i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa e fānaʻohia ra e te mau piahi. ʻA ara noa tātou i mua i te mau ʻohipa tāviriraʻa moni i niʻa i te natirara, tē ʻuʻana noa atu ra teie ʻohipa piʻo i te fenua nei, hau i te 200,000 mau ʻōpuaraʻa tāviriraʻa moni i niʻa i te natirara ʻo tē haruharuhia nei i te mahana hōʻē. ʻO vai te purotu nehenehe roa aʻe nō te henua ʻEnana nō teie matahiti? Tē faʻatupu nei te tāʻatiraʻa Haka Vaʻa i te māʻitiraʻa purotu nō te henua ʻEnata i te hopeʻa ʻāvaʻe ʻēperēra e haere mai nei. Tumu parau teie o tā tātou e tuatāpapa mai, e tā tātou ia manihini, ʻo Joanne Tauatekina, te peretiteni nō te tōmite hiʻopoʻa. Ei ʻōmuaraʻa rā teie ʻati purōmu tei tupu i napō nei i te fenua nō Moʻorea, i te kirometera 22 i Papetoʻai. I roto i tāna parau faʻaararaʻa tē haʻapāpū nei te ʻoire nō Moʻorea Maiʻao, e piti taʻata ʻo tei faʻaruʻe roa mai, e ʻua utaruhia hōʻē tamariʻi i te fare maʻi, e ʻia au atoʻa te mau parau ʻāpī i faʻataehia mai, e au ra ē, e ʻua inu te taʻata faʻahoro pereoʻo, ʻo tei faʻaū nā taʻata toʻotoru. Hōʻē tītorotororaʻa ʻo tē ravehia nō te faʻaoti i te tumu o teie nei ʻati, nō reira tē faʻatae atu nei mātou i tō mātou tāpaʻo tāmahanahana i te ʻutuāfare Fiti. E mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau, ʻua fānaʻo te huiraʻatira nō Moʻorea, tae noa atu nō Tahiti, i te mau maitaʻi o tā te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō ʻŌpūnohu e ʻōpere nei nō tāna mau piahi, nō teie mahana ʻūputa vai matara noa, ʻua riro atoʻa te reira ei rāveʻa nō te mau ʻorometua, tae noa atu te mau piahi, i te faʻaʻiteraʻa i tō rātou ʻaravihi, tē ʻite mata roa atoʻa i te mau ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa e vai ra i roto i teie nei fare haʻapiʻiraʻa, teie mai te mau haʻapāpūraʻa nō roto mai iā Merete Ato i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Vaitiare Pereira. Feiā mātaʻitaʻi, te mau ʻutuāfare fētiʻi e te mau piahi nō Moʻorea tei tere mai nō teie mahana fārereiraʻa i te tuarua nō ʻŌpūnohu. Piti tuhaʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī tei ʻiriti i te ʻāvaʻe nō ʻātete i muri nei. ʻA tahi, te tuhaʻa haʻapiʻi tōroʻa ʻohipa moana Phytobac. Mai te tuhaʻa haʻapiʻi tōroʻa faʻaʻapu, tē haere rūʻau noa ra te feiā rave ʻohipa. I te pae o te ʻohipa ravaʻai, ʻua riro te reira ei tuhaʻa faufaʻa roa nō Pōrīnetia. 84 miria farāni, faʻatuʻuhia ʻoe i te faito māʻa e faʻaherehia mai nā te ara, ʻua raʻe roa, 99 i niʻa i te hānere. Tē faʻatuhaʻahia nei tā tātou mau tāpena e te feiā tātaʻi mātini. Mai nā Paea mai tō Aroraʻi e tōna ʻutuāfare i te tereraʻa mai nō te tahi mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i teie tuhaʻa haʻapiʻi tōroʻa tāpena i niʻa i te pahī. I muri i teie Bac Pro, e ʻimi au te tahi parau tūʻite haʻapiʻi tōroʻa tāpena nō te rave i te ʻohipa i niʻa i te pahī. Nō Ivan, tē haʻapiʻi nei ʻoia te ʻohipa faʻaʻapu i ʻŌpūnohu. ʻUa riro tōna faito ei faito maitaʻi. I tōna ʻiteraʻa teie tuhaʻa haʻapiʻiraʻa ʻāpī, pēneiaʻe e taui ʻoia tōna ʻāveiʻa. ʻAita roa atu vau i faʻaroʻo i teie tuhaʻa haʻapiʻi tōroʻa moana. ʻUa uiui au, parauhia mai e faʻaʻohipa mātou te tahi titiʻa roro uira nō te faʻaʻite mata iā mātou te huru e faʻatere i te hōʻē pahī, i muri roa rā i te mau haʻapiʻiraʻa a te ʻorometua. Ça m'intéresse vraiment, cette partie-là. I te ʻiritiraʻa haʻapiʻiraʻa matahiti i muri, e matara mai te tuhaʻa haʻapiʻiraʻa faito BTS tīaʻau e pārururaʻa i te heʻepuni. E te parau poto nā tātou i te pae o te oraraʻa poritita, e tuatāpapahia te tāpura faʻaravaʻiraʻa a te hau fenua, ʻo tā te hau fenua e faʻaoti e faʻataʻa, ʻia ʻore tātou e haʻafifihia e te mau ʻārepurepuraʻa e tupu nei i te mau pae fenua iraniama, 13 miria 400 mirioni farāne e faʻaʻohipahia nō roto mai te ʻāfata moni o te fenua, 3 miria 500 mirioni farāne ʻo tē tītauhia i roto i te ʻāfata nō te ʻaifaitoraʻa i te tarifa o te mōrī ʻārahu, te FRPH, ʻia ʻore te tarifa e maraʻa tāʻue noa i tō tātou nei fenua, rururaʻa ʻāpoʻoraʻa rahi ʻo tei tārenahia nō te 25 nō Māti i muri nei. Taui roa tātou i tā tātou tumu parau, e ʻohipa teie e faʻaruruhia nei e te taʻatoʻaraʻa o te mau fenua nō te ao, ʻoia hoʻi te ʻohipa tāviriraʻa moni i niʻa i te natirara. I te fenua nei atoʻa, ʻua ʻati vetahi i te ʻohipa piʻo nō rāpae mai, i te ʻōmuaraʻa o te ʻāvaʻe, hōʻē fare moni i niʻa i te natirara, ʻo Bibank te iʻoa, ʻo tei tāvirihia, i au te hōʻē te pārururaʻa i mua i te mau ʻohipa piʻo i te fenua nei, hau i te 200,000 mau ʻōpuaraʻa e haruharuhia nei i te mahana hōʻē. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia e Thomas Chaperon. Bibank, e fare moni i niʻa i te natirara teie, e tōna pū rahi tei te fenua Taratonia. I te hepetoma i maʻiri, ʻua roaʻahia i te mau taʻata tāviri moni i te mau parau haʻapāpūraʻa, te iʻoa, te nūmera niuniu ānei, ʻaore ia te rata uira, o tā rātou mau hoani, i te ara moana e i te fenua Farāni. ʻIa ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa, 13,000 rahiraʻa hoani tā mātou ʻo tei tāvirihia i te mau parau haʻapāpūraʻa, e 538 vairaʻa moni i Pōrīnetia. 1400 i te fenua Wallis e ʻo Futuna. Te rahiraʻa, tei te fenua Taratonia. 11,000 mau vairaʻa moni. Te mea rā e tiʻa ʻia haʻapāpūhia, e ʻere i te mau vairaʻa moni ʻo tei tāvirihia, e faʻaʻohipa rā te feiā ʻāiʻa i te mau parau haʻapāpūraʻa nō te haʻavarevare i tā mātou mau hoani. On a la map monde, on a chaque point qui représente une tentative d'attaque. Donc ça 24 hora i niʻa i te 24, tē hiʻopoʻa nei teie mau ʻaivānaʻa i te mau ʻohipa tāviriraʻa moni i niʻa i te natirara. I niʻa i teie paruai, mai te tahi tūpitaraʻa paora te huru, tē faʻaʻite nei teie hōhoʻa i te faʻaʻohiparaʻa piʻo o te natirara. ʻAita e tītiʻaraʻa, mai te taʻata tātaʻitahi, haere roa i niʻa i te mau taiete rarahi. C'est faux, hein. E mea hape roa i te manaʻoraʻa ē, nō te mea e mea ātea roa tātou i te mau fenua rarahi, eʻita tātou e ʻati i teie mau ʻohipa piʻo. E tiʻa ʻia haʻapāpūhia i niʻa i te natirara, ʻaita e ʻōtiʻa. I te mahana hōʻē, e hau i te 200,000 mau ʻōpuaraʻa tomoraʻa i roto i te mau mātini roro uira ʻo tē ravehia ra i Pōrīnetia nei. Sur nos outils. Te rata uira, te tahua natirara i te vai atu ra, ʻua rau te mau mōhiʻa o te riro e ʻai ʻūputa tomoraʻa i roto i tō ʻoutou oraraʻa, tāviri atu ai i tā ʻoutou faufaʻa. Alors, tous les clients dont la ʻO te mau taʻata atoʻa e ʻua roʻohia i te feiā ʻāiʻa i te mau parau haʻapāpūraʻa o te riro i te tāvirihia. E parauhia te reira te phishing, nā roto i te rāveʻa o te rata uira, ʻaore rā, te niuniu parauparau, e tītauhia ʻoe i te hōroʻa i tā ʻoe mau nūmera vairaʻa moni, ʻaore rā, te huri i te tahi tuhaʻa moni i te vāhi ʻē. Mā te haʻavare ē ʻo tā ʻoe fare moni terā e faʻaue nei iā ʻoe. Ou donner l'accès à son compte en banque. I teie mahana, e mea rahi mau taiete nō te fenua nei ʻo tē pāruru nei iā rātou i mua i te mau ʻohipa tāviriraʻa faufaʻa. Nō reira, ʻaita atu e rāveʻa ʻia ʻore e topa i roto i teie herepata, ʻia vai ara noa tātou. Haʻafaufaʻa te parau nō te uʻi hou, e tae noa atu te parau nō te hiroʻa tumu o te henua ʻenana, te fāia a te tāʻatiraʻa Hakavaʻa, ʻo tē faʻatupu nei nō te taime mātāmua roa i tāna māʻitiraʻa purotu vahine nō te henua ʻenata. E māʻitiraʻa ʻāpī teie nō te faʻatianiani i te faufaʻa e te nehenehe o te mau pōtiʻi nō taua fenua ra. E hitu atoʻa rā mau vahine ʻo tei tāpaʻo iā rātou nō teie nei tataʻuraʻa, e nō te tuatāpaparaʻa i niʻa i teie nei tumu parau, tē fāriʻi nei tātou i te peretiteni o te tōmite hiʻopoʻa, ʻo Joan Tauatekina. Joan, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na, ka ʻoha nui. Māuruuru tō ʻoe tereraʻa mai i roto i teie nei veʻa nā mātou nō teie nei pō. Joan, mai te matahiti 2022 ra, ʻa tahi faʻahou nei te māʻitiraʻa nō te vahine nehenehe roa aʻe nō te henua ʻenata, ʻa faʻatupu faʻahouhia ai, e aha te tumu? ʻIa ʻite mai ʻoe, mai tā ʻoe i parau mai, maha matahiti teie nei, ʻaita terā māʻitiraʻa i tupu. ʻUa putuputu mātou, tō mātou mau hoa, e ʻua hinaʻaro mātou e haʻamau i te hōʻē tāʻatiraʻa nō te tahi mau ʻōpuaraʻa ānei i roto i te hiroʻa tumu māʻohi, e nā roto ānei teie mau ʻōpuaraʻa mātou i hinaʻaro ai e faʻatupu i te māʻitiraʻa purotu Miss Henua ʻEnata. Terā ia te faʻanahoraʻa mātāmua roa, ravehia e teie nei tāʻatiraʻa, tē vai atu ā rā te tahi atu mau ʻōpuaraʻa? Tē vai atu ā rā te tahi atu ā mau ʻōpuaraʻa tā te tāʻatiraʻa Hakavaʻa e haʻatupu i muri mai i te māʻitiraʻa purotu, mai te ʻāmuiraʻa i te feiā o te fenua ʻEnata ʻo tē noho nei i Tahiti nei nō te parau i te parau nō te reo, e te tahi atu ā mau ʻōpuaraʻa nō te tautururaʻa i te mau piahi nō te fenua ʻEnata ʻo tē haere nei te haʻapiʻiraʻa i Tahiti nei. E riro ia teie nei māʻitiraʻa ei, nāhea parau nei, ʻimiraʻa faufaʻa rā e te huru nō te tautururaʻa i te feiā ʻāpī? ʻImiraʻa faufaʻa e hau roa atu e nūmeraraʻa i tō mātou pūai i roto i tā mātou mau ʻōpuaraʻa i mua mai. Teie nei e hitu atoʻa rā mau pōtiʻi ʻo tei māʻitihia nō te haere i roto i teie nei tataʻuraʻa, mea nāhea te faʻaineineraʻa i teie nei māʻitiraʻa? Hōʻē matahiti tō mātou faʻaineineraʻa i teie matahiti, teie māʻiti purotu. I te ʻāvaʻe nō Tītema, ʻua tītau mātou i te mau tamāhine tei tāpaʻo tō rātou iʻoa i roto i teie nei māʻitiraʻa, e ʻua tīhepuhia mai nā mātou teie e hitu tamāhine. Mea nāhea te tītiʻaraʻa i niʻa i te matahiti o teie nei mau pōtiʻi, te faito teitei, e aha tā ʻoutou i ani? Tē vai ra iho ā te mau faʻatureraʻa tei roto i tā mātou mau papa ture tei pāpū maitaʻi iā mātou, ʻo tā teie mau pōtiʻi atoʻa i taiʻo hou rātou ʻa haere mai ai i roto i teie māʻitiraʻa. Joan, i te 30 nō ʻēperēra e tupu ai teie nei māʻitiraʻa, e aha te mau ʻohipa i faʻaineinehia nō te feiā mātaʻitaʻi? E haʻamata teie māʻitiraʻa mai te hora 5 i te ahiahi, e tē vai ra iho ā te porotēraʻa o te mau purotu, e te tahi atu ā mau ʻori tei faʻaineinehia mai nā mātou. Tē vai ra te tahi tumu parau i tāpeʻahia iā ʻoutou? Te tumu parau nō teie matahiti mātāmua o tā mātou i faʻaineine, te tereraʻa o ʻAtanua. ʻIa ʻite mai ʻoe, ʻo ʻAtanua, ʻo ʻōna te vahine a ʻĀtea, ʻo ʻĀtea nāna i patu i te fenua ʻEnata. E fea rahiraʻa taʻata tā ʻoutou e tīaʻi nei nō teie ʻāruʻi? Iā mātou i nūmera hau i te tauatini taʻata o tā mātou e tīaʻi nei nō teie ʻāruʻi. Nō te fenua ʻEnata e nō Tahiti atoʻa? E, nō te fenua ʻEnata e nō Tahiti atoʻa. Nō teie taime tē vai ra te mau ʻamuraʻa māʻa, e ʻāruʻi tāmāʻaraʻa atoʻa teie. E tāmāʻaraʻa, e. E fea mau roaraʻa te ʻāruʻi e tupu ai? 2 hora? Iā mātou i nūmera e hau paha te 3 hora. 3 hora. E aha te faito matahiti o teie nei mau pōtiʻi o tei tāpeʻahia mai? Te pōtiʻi ʻāpī roa e 18 tōna matahiti, e 32 tō te pōtiʻi matahiapo. Tē vai ra te tahi poroʻiraʻa mai roto mai iā ʻoe, Joan, nō te piʻiraʻa i te taʻata ʻia haere mai, tauturu iā ʻoutou? Haere mai teie māʻitiraʻa o tā mātou i faʻaineine i te 30 nō ʻēperēra i Punaʻauia i te ʻāua nō Vairaʻi. Vairaʻi, e. Joan Tauatekina, ʻo ʻoe te peretiteni o teie nei tōmite faʻatere, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe tāpaparaʻa mai i teie nei veʻa nā mātou e faʻaitoito atoʻa i roto i teie nei tāpura ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Ei ʻārue nō te pitiraʻa o te mahana o te tuhaʻa hopeʻa nō te tataʻuraʻa rahi o te taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, ʻua faʻaau atu te pupu nō Aorai i te mau vahine haʻuti nō Feiʻipi, Aorai ʻo tei manuia na i roto i te haʻutiraʻa mātāmua i mua iā Feiʻipi. I te pō mahana maha ra, ʻua upoʻotiʻa faʻahou mai te mau vahine nō te pupu nō Taunoa, e 88 taiʻo, e 36 nā Feiʻipi. Teie mai te mau tātararaʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Désiré Teivao. I te ʻōmuaraʻa o te haʻutiraʻa, 20 minuti te maoro tō te mau vahine nō te pupu nō Feiʻipi, ʻaro noa ra i te pupu nō Aorai. 8 taiʻo e ʻaore nō te pupu nō ʻĀrue i te haʻamataraʻa, hou te pupu nō Taunoa ʻa faʻaʻite mai ai i tōna faito pūai. I te pae hopeʻa o te tuhaʻa mātāmua o te haʻutiraʻa, 35 taiʻo nā Aorai, e 30 nā Feiʻipi. On se fait pas d'illusions, on sait qu'on ʻAita mātou i moemoeā, pāpū iā mātou, eʻita mātou e upoʻotiʻa i mua i teie pupu ʻo tē ʻāmui nei i te mau ʻaito vahine nō te taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete. I tō mātou pae, e mea ʻāpī roa te feiā haʻuti. ʻOaʻoa rā mātou, mea maitaʻi tā mātou haʻutiraʻa i te haʻamataraʻa. ʻUa riro teie mau haʻutiraʻa ei haʻapiʻiraʻa, ʻia pāutuutu maitaʻi tāʻu mau tamahine, ʻia ineine hope roa nō te tataʻuraʻa nō te matahiti i muri nei. Pour aller les chercher encore un peu plus près. I roto i te piti o te tuhaʻa, ʻaita te pupu nō Aorai i faʻaherehere noa aʻe iā Feiʻipi. I roto i te mau minuti mātāmua roa, 62 taiʻo nā te pupu nō Taunoa, e 32 taiʻo nā te pupu nō ʻĀrue. E i te pae hopeʻa o te haʻutiraʻa, ʻua upoʻotiʻa ʻo Aorai, e 88 taiʻo, e 36 nā Feiʻipi. Tae noa ʻoe i terā mau haʻutiraʻa mai terā, e pō haʻapaʻari i te mea pārururaʻa i te ʻete. Tē vai ra terā tamahine ʻāpī, tei faʻaō mai roto i te pupu, e terā hoʻi ia faʻaineine hoʻi ia nō a muri atu, ā? Nō te mea, tē vai ra te tahi parau mau paʻari atu, e ʻo, tae noa atu hoʻi te hau tira tā tātou i te mea, tō Pātitifā i tō tātou fenua, e oti noa te reo, faʻaea atu ai rātou, fua e ʻimi mai te parau tamahine, mea mono mai, e oti noa atu teie, ʻa paʻari faʻahou hoʻi e faʻaineine ra, nō te haere atu i Farāni, fatu i Farāni, mea pūai roa atu hoʻi ia rātou, ʻo paʻi e tāmata e tāpiri i tū te fāito. I tau noa a Monirē i muri nei, e faʻaū faʻahou ʻo Feʻipi i niʻa iā Aorai, nō te toruraʻa o te taime. Haere roa tātou i teie nei i te fenua Purupone. Hōmā, e ʻite mai tātou i teie taʻata rimaʻī, ʻo Sofon tōna ia iʻoa, ʻo tē nanaʻo nei i te tiki i niʻa i tā rātou mau tauʻa ʻupa, te Kawambe, faʻaʻohipa atu ai nō te ʻori maloia. E taʻata teie tei matara i niʻa i te faʻatuatiraʻa i te mau huru tāʻere, tātararaʻa mai roto mai iā Mata Ihoraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Camille Chatillon. ʻIa oti te pāpaʻiraʻa i te hōhoʻa i niʻa i te ʻapi parau, i niʻa roa i te rāʻau te tiki e nanaʻohia e Sofon, i niʻa i raro atoʻa ra i te rāʻau, oti mai ai te kaiombe. Parce que le kaiombe, en fait, il se joue d'un certain sens. E piti rāveʻa nō te hautiraʻa i te kaiombe, e nō te feiā e au nei i te ʻupa, te pehe, e taʻa hoʻi iā ʻoe, e putapū te ʻāʻau, te maloia, e ʻaore rā te mau ʻupa nō te fenua nei, e auraʻa anaʻe tō rātou, e tuatiraʻa atoʻa ra. Fusion. Hau i te 30 matahiti o Sofon i roto i te nanaʻoraʻa, te faʻatuatiraʻa o te mau tāʻere, i te 13raʻa o tōna matahiti tōna raveraʻa. C'est venu comme ça, en fait. Des fois, on se lève le lendemain. ʻAita vau e haʻapiʻi i te faʻatuatiraʻa terā e terā hiroʻa, ʻua ō mai i roto i tōʻu feruriraʻa, faʻaʻohipa atu ai vau mai terā noa. C'est comme ça que c'est arrivé. I roto i te mau fare toa, pihaʻi atoʻa ra i te feiā rohi pehe o Sofon e hoʻo ai tāna kaiombe, e nā taipe e piti, nō tōna ʻāiʻa, e tō te fenua nei. E nā teie tumu parau e faʻahope roa i tā tātou nei veʻa nō teie nei pō, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai. Roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. Ananahi pō, nā Vaitiare Nauta e haʻapaʻo mai i te veʻa taʻa ʻē, nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i te hopeʻa hepetoma i muri nei tātou e fārerei faʻahou ai, ʻia maitaʻi te roaraʻa nō te ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.